Tayo po, Masterinyas versus Black Mamba. Oh, 1 illegal. Illegal. Oh, 2 infringement already. Pagtumba, Hindi, magtumba ka lang. Papunch tayo, master. Kasanayan kasi natin. Ang tawag po sa kanila, Face Mask Warriors. Yan. Thank you po. Oh, Pangalawa na po yan. last na, last. Last. Nagluhay-luhay na lugod. Warrior. Centralize the night. Kinain. Recapture lang. Uy! Ang liksi naman. Centralize the night. Ang liksi niya naman sa centralize. Push pawn lang. Capture lang ng horse. Uy, naka-check. Walang kasling na yan. Ay, na-pork. Anak ng tinapay. Better Face Mask wins. Murag palan kading nakamask. Yes. Ano yung mana pa ma? 1 tower. Mas ka ma daw. Si Ramsan na. Tapos makadulag pa aray ko. Partida na yan. Uy! Nakulong. Yan. Okay lang yan. Quality tea lang. May dulag. Talaga. Pakal. Dulag. Mayaman si Papa. Uy, hanip. Wanikan pala. Maray palan kading naka-green. Kaya mga sniper. Ay, nasala na lugod. Nasala na lugod. Tama. Gayon. Sadsa ng square. Boom! Diyan talaga. Namungkal na. Uy, maray. Sa nangikit pang pon. Ulat si Maska. Karawonan. Uy. Sabi niya, go away. 1 minute 50 seconds. Laban sa 50 seconds. Grabe handicap yan. Kuya Zig. Parehas po silang FM. Face Mask Master. Uy. PD Master pala. FM yan, FM. Face Mask. Face Mask Master. Ano talaga? Pwede. Boom! Pinagkakain na. Uy, talaga. Tulag. Napag-initan sa horse. Arab-arab. Pas, daman ni ba? Oh, sari na. Illegal. Ay, hanip ka rayon na. Illegal. Sorry.